Тӗрӗ тӗрлесси тата ӑна тӗпчесси уншӑн пӗтӗм пурнӑҫ. Нумай ҫул Татьяна Шаркова халӑх маҫтӑрӗ чӑваш тумӗпе йӑли-йӗркине пур енлӗ кӑтартас тесе тӑрӑшать. Хальхинче паллӑ художник литературӑпа искусство енӗпе патшалӑх премине илме тӑратнӑ куравпа паллаштарчӗ. Ӗҫчен алӑ ӗҫ тупать, тенӗ халӑхра. Татьяна Шаркова вара тупнӑ ҫеҫ мар, пӗтӗм пурнӑҫне юратнӑ киленӗҫпе ҫыхӑнтарнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗсенче вӑл чӑваш халӑх тӗрин тӗпчевҫисен Моисей Спиридоновпа Екатерина Ефремова художниксен йӑли-йӗркине малалла тӑсать. Ӗлӗкхи тӗрӗ хӑйне евӗрлӗхне вӑл паян та ним пӑсмасӑр тутӑрсемпе сурпансем, пуканесем ҫинче кӑтартать. Ҫавӑнпа хальхи тӗрӗҫсен хушшинче Татьяна Шарковӑн пултарулӑхӗ чи кӑсӑклисенчен пӗри шутланать. Ӗлӗк чӑваш хӗрӗсем кашнийӗш хӑйне тӗрлӗ тӗрӗ тӗрленӗ. Сӑмахран, кӗрӳ тутри тӗрлес пулсан, пӗркенчӗк тӗрлес пулсан, унта хӑйсен йӑх паллисем пулма пултарнӑ. Тата ҫак качча каяс хӗр тӗнчене мӗнле курать, хӑй пек пуянлатнӑ. Халӗ ӗнтӗ темиҫе ҫул пирӗн тӗрӗҫӗсем ун пек пуянлатса мар, пӑсас марччӗ тесе тӗрлеҫҫӗ. А кунта ним те ун пекки ҫуккӑ, кунта чӑнах та питӗ питӗ ӑнланмалла, питӗ ӗненмелле урӑх сий пулса пырать ун тӗррисенче. Ҫавӑнпа Татьяна Васильевнӑн ӗҫӗсем питӗ паха. Татьяна Шарковӑн куравӗ чӑвашсен этнокультурипе йӑли-йӗркине упраса хӑварас тӗллевпе хатӗрленӗ ӗҫсен ушкӑнне кӗрет. Кунта 13 ӗҫ. Авалхи чӑвашсен пуканисем, кӗрӳ тутрисем тата тӗрленнӗ панносем. 100 ҫул каялла ачасем мӗнле пуканесемпе вылянине кӑтартма ҫӑмӑлах пулман, тет курав авторӗ. Вӗсене хатӗрлеме художник чылай ял-хулари музейсене ҫитсе пӗлӗвне ӳстернӗ. Нумай ҫул халь ӗнтӗ ӗҫлесе пынӑ май вӑл ӗҫсем ман тӑван ача пекех. Мӗншӗн тесен тӑван ачана эсӗ ху мӗнле юрататӑн, ӑна мӗнле вӑй паратӑн, ӑна малашлӑх уҫасшӑн, вӑл хӑвӑн ҫумӑнта анчах ан лартӑр, малалла кайтӑр. Тата ҫавӑн пек ман вӗт-ха кусем анчах мар пуканесем, ман авалхи чӑвашсен пуканесем тейӗпӗр, паянхи пуканесем, этнографическисем, унтан пӗтӗм тӗнчери пухӑннӑ пуканесем пуҫтарнӑ эпӗ, Раҫҫей пуканисем. Чӗрӗ ӑстин малаллахи тӗллевсем те пысӑк. Тӗрлӗ вӑхӑтри халӑх пуканисене пухса вӑл ача-пӑча валли пукане музейӗ уҫма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.